Jadi, mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu berenami dohot borunami. Gokhon ninna sipaimaon, joujou sialusan. Ala sahat do gokhon dohot joujoumu tu punguanta Toga Purba, sektor Kapling Baru dohot Kota Batam. Jadi di siala ni i ahu do bere dohot ho boru mewakili sektor Kapling Baru sekitarna dohot Kota Batam. Jala huboan do anggaran i. Jadi di siala ni i, jongjong ahu dison songon mewakili punguanta Toga Purba di ulaon silas ni roha on. Di siala ni i tong do huboan hami sian tongatonga ni punguanta ulos na ganjang sitorop rambu. Dalan ni tangiangnami ma on antong sian tongatonga ni punguan Toga Purba, boru dohot berena na adong di Pulo Batam on. Molo pe tung tu pahompunami on hupasahat hami, uli las ma roha ni berengku dohot borungku. Laos songon i do nang di pahompunami. Dison ompung jongjong sian Toga Purba, Kapling Baru dohot Kota Batam. Laho mangadopi gokhon dohot joujou ni bapa. Jadi di siala ni i, huboan do dison ulos sian tongatonga ni punguan. Dalan ni tangiang do tu adopan ni Debata tu joloan ni ari on, dipasupasu ma ompung parrumatanggaonmuna, gabe hamu maranak, gabe hamu nang marboru. Dapot ma songon hata ni na matua. Asa tubu ma hariara di holangholang ni huta. Tubuan anak ma hamu antong na marsangap dohot boru na martua. Songon i ma sahat ni hata sian hami, Toga Purba, Kapling Baru dohot Kota Batam. Hupasahat hami ma. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhut pomparan ni ompunta Raja Toga Dolok Saribu, boru bere na sialumba na tinggir. Dison do hita na marhahamaranggi na mardongan tubu, tarlumobi ma di angka pengurusnami. Amang parguar pargonsi, batara guru hundul, partarias na malo, parindahan na suksuk, parlompan na tabo, na ginou botari na ginongkon manogot. Tangkas do dituju dison hami na marhahamaranggi na mardongan tubu, khususna di hami panitia bona taon dohot di angka pengurusnami. Antong tonggi gokhon dohot joujounami, nangnang hamu ma jo tagadingmuna i. Nungnung hamu ma jo sarunemuna i. Tariashon hamu ma ogongmuna i dohot di angka hesekhesekna i. Mauliate ma tutu amang parguar pargonsi, tangkas do tutu di gokhon dohot joujounami. Di ari na uli, di ari na denggan, apala di bagasan tingki on. Tangkas do tutu marpangidoan hami, tarlumobi ma di hamu amang parguar pargonsi, batara guru hundul, partarias na malo, raja pandapotan. Laos dison ma tutu hamu na mangalualuhon tu Amanta na martua Debata. Tangkas do tutu dison hami na marhahamaranggi. Dohononnami ma antong songon didok ni hata ni natuatua na mandok, asa pitu ma antong bilangbilang ni ari, 12 ma antong bilangbilang ni bulan. Naeng pungkaonta ma di ulaonta apala di bagasan tingki on, pasahatonnami ma pinggan panungkunan. Cik. Gabe ma tutu angkupmi na horas. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta na martua Debata, suang songon i nang di luluanta di partingkian on. Jadi amang bona ni hasuhuton. Na uli, amang. Dison tangkas do dipasahat hamu tu hami i ma pinggan santi rap dohot na saisina. Dison do harbue pir, hata ni natuatua na mandok, pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Tung tu dia pe antong hamu mangalangka pinompar ni Dolok Saribu boru bere na tinggir, sai disi ma dapotan pansamotan. I ma tutu. Dison muse do i ma demban sirara uruk, demban tiar, pintapintanami, tonggotonggonami tu Amanta na martua Debata. Sai tiar ma antong di hamu panongosna, i ma pasupasuna na sumurung i, na laho situpahon ni Ompunta na martua Debata tu joloan ni ari on. Suang songon i dison do muse i ma ringgit sitio suara na tinopa ni amanta pamarentanta, sipalas roha ni ama, sipagok gajuk ni angka inanta. Asi ma roha ni Amanta Debata, tio ma antong panongosna di hamu pasupasuna na sumurung i tu joloan ni ari on. Ima tutu. Asa jumpang ma hata ni natuatua na mandok, tuak ma inna parnadolok martungkothon siala gundi, na pinungka ni ompunta na parjolo i ma antong sihuthononta sian pudi. Jala i ma na tapamasa di parnangkok ni mata ni ari on. Tonggotonggonami, pintapintanami tu Amanta na martua Debata. Nangkok ma antong di hamu parhorasan, nangkok hasangapon, nangkok hagabeon, suang songon i sada ni roha tu joloan ni ari on. Ima tutu. Asa dia ma langkatna, asa dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, tariashon hamu ma hasuhutonnami, sidok boti hami. Mauliate ma tutu di Amanta Debata, mauliate ma di hamu amang parguar pargonsi, Batara Guru Hundul, partarias na malo, raja pandapotan. Ima tutu. Tangkas do tutu nunga hupasahat hami pinggan pasu, pinggan panungkunan, na mangidohon ma antong tu Amanta na martua Debata. Tarlumobi ma di hami pomparan ni ompunami Raja Toga Dolok Saribu, boru bere na adong di se-Jabodetabek, khususna sian Lumban Hatinggir. Marlas ni roha do hami apala di bagasan tingki on di bona ni taon on. Alani tutu tangkas ma dohononnami pintapinta pangidoan tu Amanta na martua Debata, di angka hami saluhutna, di angka na so dapot, di angka parkarejoan. Asi roha ni Amanta na martua Debata, dilean Debata di hami di angka jampalan na lomak, asa naeng hami tu dolok dapotan jampalan na lomak, tuat hami tu toruan dapotan mual na tio. Asa anggiat ma tutu di angka na so dapot di angka dakdanak, asi roha ni Amanta na martua Debata, dioloi sangkap nang dohot di angka pangidoannami, asa dapot di anak dohot boru dua marsangkap tu joloan ni ari on. Ima tutu. Di angka na so dapot di angka na uli, angka na denggan, tarlumobi ma angka sirongkap ni tondi di anakkonnami saluhutna. Asa dipatudu Debata ma angka sirongkap ni tondi ni angka anakkonnami, asa jumpang ma antong na niluluan, dapot ma antong na jinalahan, tarlumobi di hami pomparan ni ompunami Raja Toga Dolok Saribu. I ma pangidoan dohot lelegnami, tarlumobi ma manghamauliatehon basabasa naung dipasahat ni Debata tu hami. Tarlumobi taripar hami tu taon na imbaru on, i ma hamauliatehononnami tu Amanta na martua Debata. Sidok boti ma hami amang parguar pargonsi, Batara Guru Hundul, raja pandapotan. Mauliate ma. Mauliate ma hasuhutonnami di tariasmu, di boaboamu tu hami raja ni pandemuna. I ma na marlas ni roha do antong hamu siala naung dipataripar Amanta Debata antong sian taon 2025 tu 2026 di bagasan hasehaton. Asi ma antong roha ni Amanta Debata, ditangihon ma antong sude angka pangidoanmu, asa marsugi na songon ampang, marbalok songon hauma. Tung masa pe na masa, musim pe na musim di liat portibi, dao ma antong na so lomo ni roha sian parbadaonmuna, tarlumobi antong sian partondionmuna. Ima tutu. Jadi amang hasuhuton, na uli amang, mangido jolo hami partingkian, asa hubuat hami jo i ma sipitu lili sipitu gondang. Dalan do na elekelek pangidoan tu Amanta Debata, na so maralo tu patikna i, anggiat antong dipatiur ulaonta ulaonmuna di bagasan sadari on, sonang so hariboriboan, ndang hurang manang aha. Anggo panortoron, annon pe pasahat hami tu hamu amang hasuhutonnami, martangitangian ma hita.